Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Federasyon Volleyball in klarifye ki zot pa ankor pran desizyon final si le de zwer ASO, Jerina ek Marielle Bonne, pou kapab pran par dan tournwa bann klib Zone 7 ki pou fer isi. Dan entervyou avek SBC semenn pase, sekreter zeneral sa federasyon, Terry Servina, ti'n dir ki sa de zwer ki dan ban pou kapab reprezant zot lekip dan sa tournwa ki konmanse le 3 Mars. Me chairman Federasyon Volleyball Sesel, Ronald Wong, in fer konnen ki sa pa leka akoz federasyon pa ankor fer desizyon final lo partisipasyon sa de zwer lekip ASO. I paret ki sekreter zeneral, letan in raporte ek zot, in mal donn zot en pti lenformasyon. Lenformasyon ki mwan mon ti a kontan pas avek piblik, se ki pozisyon Federasyon Volleyball vizavi sa de zwer ki ti refize al zwe pour Sesel, i ankor parey ziska ler apil i fini. Savedir kan sa? Ziska ler apil i fini, non, apil i sipoze pase Sanmdi, Sanmdi apre demen la, le 17, e nou sezon i spike off le 3 Mars. Savedir apre sa zot kapab donn en desizyon? Wi, apre nou AGM nou kapab donn en desizyon. Nou kontinyen avek badminton, kot Sesel pa'n reisi kalifye kar final All Africa Championship ki pe fer Lalzeri. Sa konpetisyon pe ganny servi pour kalifikasyon konpetisyon Thomas and Uber Cup, ki pou en levennman Federasyon Badminton Enternasyonal. Lekip zonm Sesel, ki konpri kat zwer, Steve Malcouzane, Kevin Ghislain, Jackim Renaud ek Jay Lou, ti perdi dan konpetisyon par lekip dan group C, 5-0 kont Nizeria e 3-2 kont Marok pour fini dernyen dan zot group. Pour konpetisyon par lekip, bann pei ti'n ganny divize dan kat group trwa e zis premye de ki'n kalifye kar final. Antretan, sel de fanm kot sa konpetisyon, Juliette Awan ek Alison Camille, pou partisip spesifikman dan konpetisyon doub. Nou kontinyen avek basketball, kot Premium Cobras Youth i annan ankor en sezon pour zot prouv zot lekor dan Lig Premye Divizyon. Se zot viktwar 2-0 dan play-off lo vis sanpyon dezyenm divizyon, MBU Boys, ki'n konfirm sa. Dezyenm rankont ant sa de lekip yer ti bokou pli balanse. Alafen, se ti par lekar 4 pwen ki Premium Cobras Youth ti asir son dezyenm viktwar dan sa play-off. Apre viktwar par lekar 22 pwen dan premye match, Premium Cobras Youth ti ekspekte vin konfirm zot plas dan premye divizyon avek en lot viktwar yer. Me MBU Boys ti'n kapab anmenn enn de zwer ki pa ti la dan premye rankont, an plis ti annan lantrener Georges François lo zot ban. Premium Cobras Youth ki pe zwe an blan ti lwen avek son performans premye match, la ti en premye kar marke par bann fot lo kote toulede lekip. Ti en premye 10 minit kot ti annan selman 20 pwen, la se Premium Cobras Youth ki ti annan lavantaz 4 pwen, 12 lo 8. Dezyenm kar, MBU Boys ti aranz son defans devan son oponan ki ti pe mank en pti pe mouvman dan zot latak, e la sa lekip baze Mont Buxton ti kapab met match egal 14 partou e apre 16 partou, me zot pa ti kapab pas devan. Sirman, si ti annan pli bon kominikasyon lo court e koriz bann aksyon kot zot ti pe mank tro bokou basket fasil, keksoz ti a'n kapab diferan pour MBU Boys. Ler Cobras Youth ti pe ganny difikilte avek zot zwe anndan, Collie i kalme keksoz avek en 3 pwen ki donn son lekip lavans 23 lo 18. Sa lekip an blan ti ale pour ouver lekar 27 lo 13, me basket Michel Marie ti ferm lekar par 7 pwen, 27 lo 20, lafen sa premye lanmwatye. Konmansman trwazyenm kar, MBU Boys ti menm koste ziska 24 lo 27, me apre ti dominasyon zenn lekip Premium Cobras ki ti menm ale pour ouver lekar par 10 pwen, me lafen sa trwazyenm kar ti lekar 7 pwen, 43-36 an faver Premium Cobras Youth. Se te dan katriyenm kar ki sa match ti vreman enteresan. MBU Boys ti dousman dousman koste son oponan ziska 41-45, me klerman ti mank zot en lider lo court, parfwa en pe tro dezorganize ki ti kout zot. Premium Cobras Youth li ti'n konmans fatige, me zot ti kapab fer konte enn de pwen ki ti gard zot devan ziska 52 lo 47. Me la pour en pe letan, sa lekip an blan ti kole lo sa 52 pwen. MBU Boys ti determinen e basket Eddie Olivia ki ti fini avek 16 pwen, i met keksoz egal 52 partou, me Olivia ti apre mank son lanse fran ki ti'n kapab fer son lekip pas devan. La ti presyon lo Premium Cobras Youth, MBU Boys ti pe menase pour anvoy sa play-off dan en trwazyenm match desiziv. Me ler bann zwer lantrener Georges François pa kapab servi zot bann sans anba board, ti annan pinisyon pour zot dan bann dernyen segonn, ler Lance Henry i fer konte deryer laliny 3 pwen pour lavans 55-52, lo semen viktwar 56-52 pour Premium Cobras Youth. Henry ti osi meyer skorer son lekip e sa match an zeneral avek 18 pwen. Zot in anmenn ranforsisman, me selman mon donn sa ki zot annan, e nou pa ti anvi al dan trwazyenm game, so determinasyon. En pti pe lafreyer ver lafen. En pti pe selman, nou, tou dimoun pe siport nou, akoz pa ti anvi nou tourn ankor trwazyenm match. Nou'n vin pour sa, akoz nou'n anvi zwe ankor pour avoy sa game Sanmdi, me selman bezwen finalman in gannyen, so nou felisit Cobra Youth pour son viktwar, selman en bon prestasyon dan sa game, mon apresye. Pour MBU Boys, i probableman en lot sezon dan lig dezyenm divizyon. Lot kote osi parey pour lekip Premium Cobras Youth ki ekspekte toudmenm fer serten sanzman dan lekip. Prezan ki nou pa diskite akoz fransman dir ou, bi sa youth team se pour prodwir zwer pour senior. E definitivman i annan zwer ki pe al dan senior, so prezan nou bezwen beef up ankor en pe lo sa youth, apre nou a gete ki kalite team nou kapab vin avek. La moman, mon pe konpran Cobra Youth i dir zot pa anvi monte, selman i depan lo federasyon. Si federasyon i aprouve ki Cobra Youth pa monte, zot donn nou sans, nou pral tant nou sans anler. E si zot reste anba? Si nou reste anba, nou tant nou sans anba ankor. E nou fer sir sa lannen nou pran lakoup, nou fini dezyenm lannen, sa lannen nou fer sir nou pran. Prezidan Komite Olenpik e Zwe Commonwealth Sesel, Antonio Gopal, in dir ki mazorite atlet ki pe al pran par dan Zwe Commonwealth ki pou fer Gold Coast, Lostrali, i dan bann kan lantrennman entansif. Sesel pe ekspekte partisip avek en zenn lekip e Msye Gopal i krwar ki sa zenn lekip ki pou dan sa zwe i gard lespwar pour Sesel. Zwe Commonwealth pa en zwe ki nouvo pour Sesel, e zisteman Sesel pou pran par dan sis disiplin sportif pandan zwe ki pou fer Gold Coast, Lostrali. Sa i atletik, badminton, laboks, bisiklet, naze, squash, tenis de tab e lev pwa. Ziska prezan, Prezidan Zwe Commonwealth e Olenpik Sesel, Antonio Gopal, in dir ki ziska la Commonwealth pa ankor defini lo kalifikasyon, me toudmenm annan serten disiplin ki ankor annan egzizans lo la. Par egzanp, atletik avek naze, zot donn nou en serten kota. Zot in donn nou en kota, 30, 31, 32 dimoun. Konmsi pa 30, pa dimoun, me atlet. Me selman dan sa, nou pou manage 27. Akoz mon dir, kekfwa dimoun i a demande, be akoz pa sa 32? Me par egzanp, dan weightlifting, i annan serten kalifikasyon. Dan volleyball, beach volleyball, fodre ou kalifye. OK? E prezan, sa i anmenn nou dan en sitiasyon kot prezan nou'n tonm dan 27. Lontan, ti ouver. Apre, zot get nou bann partisipasyon ki nou partisipe dan over the years, e prezan zot donn nou en kota. Prezan nou kota in tonm dan 32. Sak disiplin i annan en kota ant trwa a senk atlet, ki osi enkli de zofisye, depandan lo lakantite atlet. E la ki mazorite spor pa ankor vreman antre dan en sezon aktiv, ki fason ki bann ki pe pran par dan sa zwe pe prepar zot? E nou annan en sistenm dan Sesel, parey tou bann konpetisyon enternasyonal ki bann atlet i ale, i an preparasyon. OK? Me preparasyon i pa zis konpetisyon. Ou prepar ou avan konpetisyon, sa konpetisyon osi i vin en preparasyon. Prezan, Commonwealth i en preparasyon. E prezan, ler nou pou al Zwe de Zil, i en konpetisyon, i osi i en preparasyon. Konmsi sa bann, prezan i annan sa bann partisipasyon ki zot pe partisipe. Par egzanp, la i annan atlet pe partisipe deor, konpran? Sa bann partisipasyon ki zot pe partisipe la, i en konpetisyon, i osi en preparasyon pour. Msye Gopal in osi fer resorti ki Sesel in sorti dan sa staz rod leksperyans, me avek sa delegasyon ki zot pou al pran par avek, zot krwar zot kapab fer byen. Me nou pa pe dir fer byen pour neseserman pour ganny meday, me selman, you never know. Akoz si zot travay, akoz zot bann atlet kapasite. E lo sa not, mon termin nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv.